Kagiddan din natutudo a Lunes, ken umunangal daw ti serek dagiti learners iti pagadalan, ti panangawat ti Bangged West Central School, ti Tulbek, as simbolo ti panakaited ti newly repaired school building nga daan talo a classroom. Kas iti dati, agserbi da ito a classroom dagiti grade 4, grade 3 ken 6, nagdumaan na lang sa anen a kasapulan dagiti learners ti pumaigid tunggal agtodo. The classroom itself, no outsider ka, ti panunot muhan nga mabalin nga usarenan. Kasi no agtodo jay ruwar, agtudtodo matla jay unag. So when it rains, ipaigid da dagitay tugtugaw da. Yan ti part nga haan nga agtudtud. Aside from that, it is an old building. Dagiti tawan na perdi, the kisame na perdi. So nga very thankful kami nga na pa-repair deto through the initiative of Kong JB. Iso nga rod nga dapay times nga nung panagbabagyon, transfer mi ida, i-combine mi ida di gabal don building nga amuyumat nga napinpintas ti rooms ni jay. Iti naglabas nga school year, 947 enrollees ti pagadalan, kalaksidan pa'y dagiti gifted and talented learners, ken SPED learners, kenadaan 59 teaching and non-teaching staff. Buklen ti 35 classroom, ken 2 at temporary learning shelter ti pagadalan, 12 tagkasapulan ti major repair, ket ti panakasimpa dagiti talo, ket ininot asung bat ti parikot ti pagadalan. This is a gift to our learners in Bangged West Central School. Pagpagisulaunay, gapot opening of classes, and we know that we are lacking of classrooms in Bangged West. Dito ti may nga mang sulbar ti problema da, tapno sumaya at ti pagbasaan ti anak tayo. Our learners, our teachers will be inspired and motivated gapo ti dagitoy napimpintas nga learning environment o no classrooms nga usarenda. Ay, nagi buong Bangged West Central School, we are very grateful. Dakalo na iti panagyaman ni Kong JB, congressman tayo ti Abra, kaputa isuna ti behind. Deta pan naka-repair deta nga building. Dakalo unay nga tulong kanyami. Not only in the school, in the whole community. At least tatan makita mo nga very decent na pintas kan conducive to learning. May sa kadagiti vision da Kong JB ken Kong Ching Bernos iti beneg ti edukasyon ti panakapataod ti adu a classroom iti probinsya. So like I say, amin kanayon no agi turn over ti classroom. Ket detoy ket bare minimum lang nga deserve iti ubing tayo. Kahit mi nga idanon kinyayo ti dawaten mi lang ket as usual ket deti aywanan tay kuma dagitoy nga classrooms. And we promise to work harder, work even harder to build more classrooms in the province of Abra. Nagyaman ti mayor kadagiti manursuro ken DepEd officials iti suportada kadagiti na duma-duma nga inisyatibo para ti youth development ken edukasyon. Iti biyang ti LGU Bangged, babaen ti liderato ni Mayor Poop Cardenas na i-provide ken na simpa dagiti electrical needs dagiti amin a pagadalan iti ili. Kalaksidan ti dayta, ti LGU Bangged ti nangibaklay ti maysa kadagiti manursuro ti SPED learners ti Bangged West Central School. Dagiti ininot a panakasimpa dagiti pasilidad iti beneg ti edukasyon ket nagbalin a posible babaen ti panagkinnamayet ken dedikasyon dagiti nagduduma nga ahensya. Jessica Boreta, Balitang Solid North.